Karbi Lo Charlia Song Kakoti Ronghang Branch Committee ke Sengpon. Boka janalong prek jam adimalong pharoi sira ingkor hinia phong man ki bat ke pachundun. Ronga sar borsing phang chotum pherang kya mai ingni si lamklar kachipi. Karbi Anglong life araba birtang ton pen arjupanikta. We stand for oppressed people's struggle to ATP and Pen Karbi Students Association Upper Dilaji Branch Committee atung pen chapatrapi ponsi Hemari Bearong Ponglangso LP School along KSA Kakoti Ronghang Branch Committee Kisingpon. Lasonsi Lakha Krisirke Dhansri constituency ke parlo Kakoti Ronghang Ahawar Rong Rup Arlo Sonsuri ke boy kisung hot Karjabdun Thipji Aphan Hemari Be Arong Ponglangso LP School along Karbi Lo Charlia Songmati KSA Kakoti Ronghang Branch Committee ke Sengamai long Katukawe Bangkok Kep Sose Amu Chetong Dunsi Ardi Doklong Pen Pichun Ponlo Lason si Karbi Students Association Kakoti Ronghang Branch Committee ke Japonji Aphan Mai Phu Binong Be Lapen Chun Bang Dilip Ingti Atuma Phan Si Pek Ponlo Anparta Katukawe Bang Ingkoira Troksi Atuma Phan Kaprek Arpu Chepek Ponlo Maya long Rongasar, Rugasar, Atum Chetong Dunsi, Ardi Doklong Pen, Karbi Students Association, Kakoti Ronghang Branch Committee Keseng, Amai Mission Pen Pichun Pon. Jorolo, Labenili Kipudangya Banke, Homosti Koira Trok, Angbong Penadak, Honsuri Ke, Pulutang Telangdam Pulotedak, Dipuben Kachikoi, not seal tum dolo. Nili la Seke Pudame Banke, Nilitum Homosti Lake. Na hok dan dum development bang tek dam long le lapen dhonsuri homosti ke par logal kai lo kali dak Karbi pinana Karbi population do stamela so congress sarkar le bangoi bjp sarkar le bangoi niliki pudam ye bang ke Karbi bupo bang phu ke tek bang dok piklo monsta me boreng awar sai people Karbi tum long onde tet lapen boreng awar sai long ji litum langdam na ek number bang ke dimasa hola dhonsuri long long po lapen 2 number bang ke manja hala dimasa tumja hala chibuichong hala tum silong munji la sinili tum ningi punga son si doloje dak dhonsuri homostia Karbi non ke chali bom youth ki doana bang phi dak nil tum kesi pini dak Kakti Ronghang area lo mada Himari Berong long pini kesi branch seng lo lining rong alam lo athe ani ding open ile ke matha pini ke peng lo sinli matha lo chehok lo athe no nili maipu Kakoti branch president lo litum dak kesengi bang pokep bagdu Hemari Bay village Dipupen Govinti So Karbi Anglong live. Lakhaing korege thom Bokajan MSC constituency arlo along prek jam polling station along episode pharoi sira ingkora hini aphong man ki bat karju pona sai pachun ponlo pusi pherang ke pen birta ripon long Lason si India det pi adang along Bharatiya Janata Party thi hek pen BJP a song atum surehini rakre pli pen India long nangchari ponlo pen India Prime Minister Narendra Modi pen ke paman pon man ki bat pu alam BJP a phan ke kroyatum angbong ningarlo alam kache thanalam radio TV la pen social media high long padu pon bom sang bom pen non an ke episode pharoi siraing kora hini aphong an nang chok tanglo lapusona porhut lakhaing kora ke thom Bokajan MSC constituency angkang along ta la solong pachiton dun si break jump mithang polling station along paman ponlo ada por phai sir ke ba por malom pen man ki bat abenar pen lapen Tiranga Yatra Ason Paman Ponsi Anutami Chejeng Padopon Bokajan polling station along tin methang PS along Amai Phu Atum Jedodun si RD Pidundo Lason Thak si Bokajan Higher Secondary School along Bokajan Municipal Board Chairman Sardili Bela Pen Food and Civil Supply Board Chairman Philip Teron Atumta Dodun si Pharoi Siraing Kora Hini episode Man Ki Bat Karju Pon Asai Mission Pensi Pachun Ponlo Bokajan penanantirang Karbi Anglong live.
Kidamtang aruni pha ingkora player ni ronga sara dum pherangkya mai kangni Karbi Anglong ronga sara mai mate KARAA aphan kalialam karbok pon alama buthak aruni pha ingkora phorni pherangkya mai ingni ponthusi ronga sar borsing phangchopen lamklar GP ponthu Karbi Anglong ronga sar amaya tum aphan dia kachhang Kidamtang ani KKCA kurupo Welson Tiso pen nangke thantap alam ahok tin komat matha pami mi pen Karbi Anglong ronga sar amaya tumaphan pudetlo lasi lasolam ke ahokali Welson Tiso nangke thantap alam chot lasi lasolam kaning jedet aputha Karbi Anglong ronga sar amaya tumaphan dia johang pondo lapen monon phi Welson Tiso ta ahok kali alam ke thantap te dejia phanta ronga sar borsing phangcho pen pachini ponthu Karbi Anglong rong saramai dengan tu borsing pangcung ini basi ho kalau matema damtang army dilipan je kekisia tu tai tong pinang lo orang salam ini Karbi Anglong kan si ho ini lan cuma dulu ahok mana ahok lo ahok alam kusi ahok lo ni pangkang lo sini patui alinga beltaro mapina sana beltaro hoso nga beltaro pilo lasni hoso bangi di pidan bangke ke kesi tum sitame ahok tet tengsi munya phantanang po roma sabathanang di lasi roma sabu te asontinangan pangi lo mathang lo tame mama ke ahok ke telo ni phantanang gele akosung dam sa ke pithi man pulong le hempuan pulong le usi alang ni tipu nang thang lo sita merang ni son pupe son ke pupe silang ni son di sota la so bang ni pha chobai di tanya polo alamang de athela alang ni budang de hempuan men no pithi man no ho dam pidam polo ho kunne jera lo ho kunne hapit pithen ke pu hang ni chilom de pusi lagi puso sitame miri kerta ubangala ni tulong ni Lumbajong MEC constituency ke parlo Inglong Kiri along KKCA pen Inglong Kiri Sports Clubs atum angbong long lelam kia pothak Karbi ronga sar amaya tum pen kachingwai pedoponlo kangsai asai ding ponlo laben la solam ahut KKCA Welson Tiso abang ronga sar tumaphan ke bai pen ronga sar tumaphan kithan pachini donlo lapen kidam tang arui di police station adon rialong soarlo atum pen arnamamen patiram pondet apotsi kipudun chot pusi Karbi ronga sar amai pro Agustin kram sa pen lamwai kipi padopon 2 asi taring ko ra hinnian si hala ronga sar do alla rita ka do alla ronga sar phan hang thuna lo laptum arida ki pilong le ma bola sin tum ke hang amar hala so ke hang hota alang tum KKCA ari sumar tum hemang dun pagla lasin tum pulang rong asar mai meeting hoke nang tum nang dun ni aron da gali nang tum KKCA meeting hotan tum rong sang lun pakbe ke odan tum pulu lasi apike toy bori bora lo lan ke toy ta holo dar jap thib lang tum holo jap thib si ku pichi ti thani ma ka ji chokida lan si rang lo tum nge lasi la som ma ke len nang ni madu song da lasi apini tum tarik kre inkor hingniani ronga sardoan phang lablo arida kalima kala mapu ki ong dong tumke kali pulo lapen lasoni elantum ako kapre din media tulam tulo o nai sadik jaku hola soni ke kan sai kali ni tumke rida kalima kala mapu karju lapen ki ong dong tumangke ajo damlo latum poisa pensi puda ronga sara suina pidno natum suri ke poisa lopo karitel natum ke non long dapo non ma natum sa pusi kachong thuida lata video clip ta do non ni bang masojik lo tarik prinar cap arni ni tomlong Inglong Kiri Sport Association atum lam ki nang pale lo long le lam ki KKCA lapen Inglong Kiri Sport Association da lam ki aso bu taksi ini the ni media thengno materara thengno lamkar ki yang tumela hala so ni chingwai lo las hala so hut ka chingwai hut bang
rong asar ridak dokok bang rong pritroksi arong aridak dokok masih ala soal ni tak paju je jalo lasi nili tum ke Karbi Anglong rong asara amai ako rong asar dong han cehang alang kosi Anglong Kiri Sport Association lapen KKC dong hana kudun lo lapen puthot nili ke keso jelang lam ju Guwahati la sofi nili tum General Secretary lapen nak nili tum long kacera rapera tumang arang tum hang pen nali tum aridak kan 5 kalang mah lalong tu roksi agam berat tum hanta hang pen arang tum wang lo nili tum office lo ada alang tum cipugang lo adha ka tum ke 90% ke je jur jobosi mate ni tum phanang ke bai pen si ni tum aju phir lota ridak pi kusi ada orang tum cethang lapen so video ko test da kusi ke ke hai long do lo nali tum phanang pi ko la se mo media pen nali tum pachini lapen non nili aku puthot so jeng utana itu Karbi Anglong rat ating no gewang nang ko kalalo je alang tum la KKC atum rong asar phana pa ching no je phan along ki chodam tha ki chodam la bangke chok che angkur ga velam lo la pen chok si pi khang pi pon ma pulote hala sorni tarik krinar kebani ni ligi pudun ke lalo je KKC Secretary handu kawe KKC phane pudang ni welson tiso phasin ni pudu hala thana long Anglong Kiri Sport Association pen la pen alang tung ka che pohut thana long kibi ki thi soardo tum phan oi puthe e pithe pu siamen bahangjo ke lake chelon le la pen kartang olam chen lagi pudu la salang ni la hai abang ke rong asar phan la pen aron baru no phangi chu dam tha pi chu dam pro bang ke la bangke rong asar bangke je tum dia ne News Report Karbi Anglong Live. Kedam tangaru ni paing ko ra pho surhini roing ko ra phor ni diphu Karbi lameda maya sai hemalong Karbi rong asar amai tripi pen paterpi ponsi land transfer NOC rong asar pen kipi aputhak la pen municipal board pen TVDC ko an kachiprik pupen Karbi Anglong Autonomous Council asai kamarlu kedo Karbi Anglong Autonomous Council OSD ARO ASO atum la pen KCS amai phu atum chitong dunsi chirok tok amai misen pen pechun pon Karbi rong asar amai pen labang so chirok tok amai kachiphaim phu pon lake Dharmo Singh Teron Tiripi Mai Phupen Mai Chari Ponsi Mai Thepi Rupen Hanse Tiripi Kongchun Bangahin Pen Parjupon Aluhi Sarpo Man Pen Elvin Teron OSD Karbi Anglong Autonomous Council Man Peng Aluhi Pinchong Kro ARO Puloni Circle Mintamir Rong PP ARO Dipu Circle ASO Atum Jojo Terang Mahes Teron ASO ARO Silonijan Circle Atum Ta Chitongdun Jophaluhi aman pengpen humsing be maipu KCS harsing tokbi sahem chun bangatum chetong dun si RDP dun Mailong OSD Elvin Teron kaning Jepon kedamtang there chikloni phai krisiar ni Karbi Anglong Autonomous Council hinpen Karbi rong asar atuma phansi NOC longle kipi ajakong piponlo mate pangdak ponlo lasi Koson si jakong kache hajak nangji lahai huya puthak che thanchi mum pedo anparta Karbi Anglong Autonomous Council ke parlo municipal board town committee ke nonamat ke amithang lo mate aron selam lela Assam municipal board mate town committee aron si endun bomlang la sopot si town committee ke parlo det adim an ke TVDC ke bibelo mate avelopu ningke bidam aputhakta ning binangni rong asara tum ajakong kedoji aphat methang Karbi Anglong Autonomous Council pen aron selam pon lopulote rong asara tum jakong doji pupen kechenglok penangan BD sore OSD mate Karbi Anglong Autonomous Council CM BD sar Elvin Teron hin pen kaningje padopondo Karbi rong asara mai ini elit di apartment Karbi Anglong Autonomous Council pen idamtang tarik 3 Mars atiplo longle philang NOC aja ko na pi rong asar phana pi
alam the ini ni tu yang awareness dulu masih langsung nang pithe Thomas Council CM Dr. Mira Bonghang pasta mene itu suruh baju lo lapen ke pada lah dividisia aku tak nak pacu nak papleng dia ke konten lah stamene itu CM Salvata suruh lo kasi son soni kicok kili si tame uthot CM Sal along pen itu lam pacoy dami pansi itu stame pini dak lam cirai pono kasi ini bangso agency awareness program kan itu lam ditan pansi bukan. News report Karbi Anglong live. Tang de pinya da berta ke lapan si kang ton paniklo.